Нӕ бӕлццӕттӕ, нӕ бӕлццӕттӕм нӕ зӕрдӕ хсайы хемӕн рӕсугъдӕй, дӕлӕ уӕлахизӕй куыд ссӕуай хосы амонд ранӕй ӕмӕ сын домбай куывдтӕ куыд фӕкӕнӕм дзуӕртты бын, ахӕм арфӕ дӕр сыгъзӕрин Уастырджи. Ӕргом зӕрдӕ, ӕргом ӕххуыстӕ кӕн семӕ нӕ фӕсивӕдӕн ӕргом ӕххуыстӕ кӕн. Дурджын бӕрзонд Уастырджимӕ ныр 190 азы дӕргъы кувынц заманхъуйлӕгтӕ. Хъӕуы фыццаг цӕрджытӕ куы ӕрбынӕттон сты, раст уӕдӕй абонмӕ. Бынатӕн уыдис цалдӕр номы: Арыхъ, Хъуысаты хъӕу, Берды хъӕу, Стыр Арыхъ. Фӕлӕ йыл Заманхъул нӕ фидар. Ахуыргӕндтӕм иу цалдӕр хъуыдыйы ис хъӕуӕн бындурӕвӕрд кӕд ӕрцыд, уый тыххӕй. Иутӕ зӕгъынц 1710 азы, иннӕтӕ 1733 азы. Чи та йын йӕ равзӕрд бӕтты 1782 азимӕ. Фӕлӕ архивон гӕххӕттытӕм гӕсгӕ 1735 азы Хъуысаты Берд курдиат ныффыста Дзӕуджыхъӕуы коменданты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг дӕлбулкъон Куриловмӕ, цӕмӕй абон Заманхъул цы зӕххытыл ис, уым хӕхбӕстӕй ралидзӕг адӕмӕн цӕрыны бар радта. Ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ райста разыйы дзуапп. Адӕм ног бынӕтты цардӕн амӕлттӕ кодтой, агуырдтой Хуыцау ӕмӕ дзуӕрттӕм сӕ куывтытӕ кӕцӕй хӕццӕ кӕндзысты, ахӕм бынат дӕр, ӕмӕ йӕ ссардтой Замманхъулы бӕрзӕнды. Мӕ фыдӕлтӕ адӕм куы рлыгъдысты Хохсанимӕ, Бердимӕ иу 1835 азы, уӕд ам цардысты, се ммар кодтой бирӕ адӕм ӕмӕ сӕхицӕн сарӕзтой кувӕндон, дурджын бӕрзонды кувӕндон, уӕлӕ йӕ хорзӕх нӕ уыд. Ӕмӕ йӕм хъомыл кодтам ӕмӕ уыдтам, куыд куывтой нӕ фыдӕлтӕ, куыд ӕгъдау кодтой, куыд ӕм цыдысты. Ӕмӕ мах гыццыловгӕ уӕд нӕ-иу арвыстой ӕртӕдзыхонимӕ, ӕртыгай суаритимӕ ӕмӕ кувӕндоны бын уыди стыр дуртӕ, уӕлӕ кувӕндоны ӕмӕ сӕ уый бын сӕвӕрдтам ӕмӕ ӕртӕдзыхон номы скуывтой. Ӕргом зӕд у ӕмӕ нын ӕргом хӕстӕ куыд ракӕна, ахӕм арфӕ Хуыцау саккаг кӕнӕд. Уый райдыдтой нӕ фыдӕлтӕ. Зӕдбадӕн Заманхъулы ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр бынат, хъахъхъӕнӕн бынат пикетты рахызӕгӕ. Ӕмӕ уыцы бонӕй ацы бонмӕ зӕд бады бӕрзонддӕр цы бынӕттӕй, уый. Ӕмӕ уӕд райдыдтой уыцы бонӕй ацы бонмӕ Турджын бӕрзонды кувӕндонмӕ. Хӕстмӕ-иу чи цыди, стӕй-иу балцы чи цыди, уыдон дӕр иууылдӕр фӕдзӕхстой сӕхи Уастырджийыл. Ӕмӕ сын ӕргом ӕххуыс кодта. Табу йын уӕд. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕнт уе ппӕты дӕр. Мӕнӕ абон стыр бӕрӕгбон у Заманхъулӕн. Мӕ ӕххуысгӕнӕг уыд ӕдзухдӕр Хуыцау нӕ ахӕм хорздзӕдты ракӕнӕнт. Хуыцау нын ахӕм хорздзинад ракӕнӕнт, ӕмӕ нӕ фӕсивӕд йӕ уазӕг куыд уой, мӕ дзӕбӕхӕй амонджынӕй сӕ хӕдзӕрттӕм куы хӕццӕ кӕной, Хуыцау сын уой зӕгъы. Фӕткмӕ гӕсгӕ, Майрӕмы мӕйы дыккаг хуыцаубон Заманхъулы сбӕрӕг кӕнынц дурджын бӕрзонд Уастырджийы бон. Нӕ хӕстон нӕ де уазӕг Уастырджи, табу дӕ номӕн сыгъзӕрин Уастырджи. Бӕрӕгӕй бӕхчи кӕны лӕппуйӕ лӕгӕр раззаг. Табуйӕн бӕхицӕн, ӕй дӕумӕ куы кувӕм, Уастырджи, хорздзинӕдтӕ дӕуӕй куы курӕм, нӕ сыгъзӕрин Уастырджи. Алчидӕр цӕуылдӕр ууӕнды, ӕмӕ чи цӕуыл ууӕнды, иунӕг сын Хуыцау. Уастырджи, дурджын бӕрзонды Уастырджи, хӕм дӕ быны бӕгъӕввадӕй схъомыл стӕм, мӕнӕ хӕм цы адӕм и, Заманхъулӕй, Йодон, ӕмӕ дыл ууӕндынц, абоны цард мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ куывтой нӕ ныййарджытӕ ӕмӕ раст фӕндагыл сты, ӕмӕ амонджынӕй цӕрӕд нӕ кӕстӕртӕ, нӕ кӕстӕртӕ. Бирӕ сты дзӕбӕхӕй Ирыстоны кад бӕрзонддӕр чи кодта, уыдоны ӕмбал куыд уой, Хуыцауы арфӕ ракӕнӕд. Дурджын бӕрзонд Уастырджимӕ заманхъуйлӕгтӕ кувынц дыууӕ ӕнусы бӕрц. Фӕкурынц дзы ӕххуыс ӕмӕ фӕрныгад. Хонынц ӕй тыхджын ӕмӕ ӕргом дзуар. 160 аз раздӕр дӕ фыдӕлтӕ аздысты. Мардӕм куы рцӕуыс, уӕд дӕ зӕрдӕ куыддӕр свӕййы. Уӕ бонтӕ хорзӕх уӕздан Заманхъул, мӕ боны хорзӕх уӕд, стыр бӕрӕгбон у. Мӕ буц арфиагӕй цӕрут. Дурджын бӕрзонд ахӕм ахъаз бакӕнӕд, уӕ кӕстӕртӕ балцы сымбӕлой сӕ хӕдзӕртты Хуыцауы зӕгъӕд. Ӕнӕниз ут, уӕ зӕрдӕ рухсӕнт уӕ кӕстӕртӕй, ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕн. Буц арфиагӕй цӕрут. Алаздӕр ацы кувӕндонмӕ цӕуӕм кувынмӕ, мӕ хъӕлдзӕгӕй амондджынӕй нӕ куывдтӕ иунӕг кадджын Хуыцау уастырджи йӕхимӕ гуыдзытӕ Хуыцауы исӕртӕ. Дзӕбӕхӕй фӕцӕрут фӕсивӕд! Фыд уыди хӕстон лӕг, второй группӕйы къӕпхӕны инвалид. Бирӕ фӕцардыстӕм ам, ныртӕккӕ цӕрын Беслӕны. Ис дзы абон стыр хъӕлдзӕгдзинад, хъӕуы куывд. Ӕмӕ рацыдыстӕм фенынмӕ. Тынг дзӕбӕх дзы уыди раджы дӕр, тӕккӕ дӕр ӕрӕмбырд сты алы рӕттӕй. Чидӕриддӕр горӕтты цӕры, Беслӕны цӕры, уыдон иууылдӕр сты ам. Гыццылӕй дӕр цыдтӕн клубы дӕр бирӕ фӕкуыстон, фӕндырӕй дӕр бирӕ фӕцагътон. Тынг адджын мын у мӕ хъӕубӕстӕ. Мӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, афтӕ дзӕбӕхӕй, хъӕлдзӕгӕй алы аз дӕр куыд кувой, стӕй дӕлӕ цы боны хӕст, фыдбоны хӕст цӕуы, куыд банцайа. Мӕ адӕм дзӕбӕхӕй сӕ хӕдзӕрттыл куыд сымбӕлой уӕлахизимӕ. Дзуар ӕргом ӕххуыс кӕй кӕны, ууыл дзурӕг у ахӕм цау дӕр. Куывды рӕстӕг Рахизфарсы районы хъӕуты, уыимӕ Беслӕны дӕр тыхджын дымгӕ рацыд. Хӕдзары сӕртӕ систа, бӕлӕстӕ афӕлдӕхта, Уарын райдыдта Заманхъулы дӕр, фӕлӕ уый уыд фӕлмӕн къӕвда. Ӕмӕ та адӕмӕн ног ӕвдисӕн фӕци, дзуар сын сӕ куывтытӕ кӕй айста, уымӕн. Абоны бон Заманхъул у стыр бӕрӕгбон. Нӕ сыгъзӕрин дзуар Дурджын бӕрзонды Уастырджийы бон у. Ӕмӕ нӕ хорзӕх уӕнт. Мӕнӕ ацы бынӕттӕ сты Ӕфтулдзы бын. Махӕм кӕддӕр раджы заман Дзгойты Изӕппег сарӕзта ацы бынӕттӕ, цӕмӕй ардӕм цӕуой адӕм кувынмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ бынмӕ уӕлӕмӕ нӕ уыди сылгоймӕгтӕн цӕуынмӕ, ахӕм кувӕм уӕд ерынмӕ. Фӕлӕ 15 азы бӕрц ам куывд нал уыди. Мӕ мӕнӕ аци аз нӕ фӕсивӕд мӕнӕ февнӕлдтой мӕ бафснайдтой, фӕндаг скодтой ардӕм. Мӕ аци аз ам скодтам, тынг рӕсугъд бынӕттӕ сты. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт фӕсивӕдӕн, кӕй сарӕзтой, кӕй ссыгъдӕг кодтой ацы бынӕттӕ, ӕххуысгӕнӕг сын уӕнт. Арфӕ мын кодтой, не скодтай, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕхца бакусын, дам, ӕнцон у, фӕлӕ йӕ дарын зындӕр у. Уыйау мӕнӕ куыд рӕсугъдӕй скодтой, куыд рӕсугъд ӕвзирынц, уый стыр хорздзинад у. Ӕмӕ мӕ зӕрды арфӕ ракӕнын ис уыцы адӕмӕн, кӕцы абон кувӕндон рӕсугъд адӕмы хсӕнмӕ рӕсугъдӕй рахӕссӕм, ууыл чи бакуыста, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Райдай хъӕуыхицауӕй ӕмӕ иннӕ кӕстӕртӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ Хуыцау цафон раттӕд. Уӕдӕй абонмӕ дӕсмӕ ссӕдз азы адӕмӕй ӕхца ничи никуы рымбырд кодта. Адӕм бирӕтӕ дзы сӕхи хардзӕй кусӕрттӕ кӕнынц ӕмӕ рӕсугъд бӕрӕгбон рауайы. Йӕ монц бӕрӕгбон чи бакуыста, уыдоны се ппӕт цардамонд дӕр бирӕ уыд. Стыр бузныг зӕгъӕн ис, мӕнӕ абон чи рбамбӕлди уазджытӕ уыдонӕн дӕр. Ӕрбацыди нӕм кусӕрттӕ Ольгинскӕйы хъӕуӕй, стӕй Ног Бӕтӕхъойы хъӕуӕй. Дарддӕр ма нӕхи хъӕуӕй дӕр скодтой кусӕрттӕ бирӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр йӕхимӕ дзӕбӕхӕй айсӕнт. Стыр бузныг сын. Ӕмӕ абоны боны хорзӕх уӕнт, чидӕриддӕр йӕ бынты цӕуы нӕ дурджын бӕрзонд Уастырджийӕн уыдонӕн ӕххуыс кӕнӕг уӕнт. Абон ацы домбай кувӕндонмӕ, ацы рӕсугъд кувӕндонмӕ цы адӕм ӕрбацыд, уыдон уыцы адӕм цӕрӕн бирӕ. Рӕсугъдӕй сӕ кӕстӕрты хуртӕй фсӕст ӕдзухдӕр сыл хъӕлдзӕг бӕрӕгбӕттӕ куы цӕуа Хуыцауы цармӕ кӕнӕд. Афтӕмӕй дурджын бӕрзонд арфӕгӕнӕг уӕд ацы хъӕубӕстӕн, стӕй Иры дзыллӕйӕн дӕр. Адӕймаг царды тых кӕм исы, йӕ миддуне ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ сыгъдӕгдӕр кӕм кӕнынц, Ирыстоны алы хъӕуы дӕр ахӕм бынат ис, ӕмӕ уыдоны хсӕн Заманхъулы дурджын бӕрзонд Уастырджийы кувӕндон. Дурджын бӕрзонд Уастырджимӕ цӕуын нӕ бакомвом. Табуйӕн бакӕнӕм, Ай нӕ гыццыл Ирыстон, нӕ фӕсивӕд йӕ уазӕг, нӕ сыгъзӕрин Уастырджи. Сыгъзӕрин Уастырджи, табу дӕхицӕн уӕд, дӕ хорзӕх уӕд, нӕ кӕстӕртӕ, нӕ бӕлццӕттӕ, де уазӕгмӕ амонд ӕртыгай схӕццӕ дӕ бахӕм.